Hola amigos. No olvides suscribirte a nuestro canal antes de pasar a nuestro video. La joven actriz Demet Özdemir ganó gran popularidad con la serie Star Televisión llamada Strawberry Smell. El actor, que se desempeñó con eficacia en la historia de esta serie, que duró apenas 20 episodios, también llamó la atención de los productores. Poco después de que el set de la serie Early Bird se disolviera, vemos a Demet Özdemir en el set de la nueva serie de Fox Televisión, My Name is Farah. Verás a Demet Özdemir como el socio de İsmail Akoglu, en la nueva serie dramática llamada My Name is Farah, en la que Elif Kurtaran participa como actor infantil. Después de su buen debut en 2022, el hecho de que la joven actriz se convierta en la protagonista femenina de la serie de Fox Televisión parece ser un paso muy importante. El joven actor, que ha conquistado en poco tiempo a una amplísima base de fans en las redes sociales, comparte protagonismo con uno de los nombres más importantes del sector en la creación de personajes. Engin Akyurek volverá a mostrar su maestría en la creación de personajes con My Name is Farah, después de la serie de televisión Prisoner, en la misma pantalla. El proceso de sociedad del jugador, a quien veremos como el padre de la mafia, con Demet Özdemir es muy curioso. En particular, las cuestiones de cómo la armonía y la energía del dúo se reflejarán en la pantalla y cómo la serie recibirá ratings pasan a primer plano. Es seguro que 2023 comenzará muy bien para Demet Özdemir, cuyo rostro solo pudimos ver en la cuarta promoción de la serie de televisión My Name Farah. Con la serie de televisión My Name is Farah, que será transmitida por Fox Televisión en el nuevo año, es probable que Demet Özdemir haga un avance importante en su carrera. Hay mucho que aprender de un actor joven, especialmente de un hombre como Engin Akyurek, quien tiene una actuación muy profunda. Por estas razones, My Name is Farah parece contribuir al crecimiento del aura creada para Demet Özdemir en la serie Between the World and Me. Queridos amigos, hemos llegado al final de nuestro video. Estén atentos para acceder al instante a las últimas noticias. Suscríbete a nuestro canal, dale me gusta al video, comparte el video, sigue las notificaciones para ser el primero en enterarte de nuevos videos, mantente saludable, adiós.